Soy Ad mình tâm tài lên khách ở rô xí, thêm tên bình chôn mì xìl, bảo chăng nâng nề bía, từ chuối Ukraine. Sắp bế Soy Ad bàn bảo bóng cháu cơ nơi dục bài ập trì cơ rật rập hiếp đạt bán bảo căn dục ở rời dạp bê trì tràn tốt xung vọt gần lòng bó, hay nghĩa tận đạp biện xong châu chi xa mà chất rô bó ông ca xong thị xa nhà ở tà lòng tịch kháng chướng, hay cách nà tô nông mộc rất thạp bị bà krong Stockholm, bán bảo các bị cạp đo chùm nùi bảo bọn mì xìl bảo chăng nâng nề bía, từ chuối đo bảo tế Ukraine. Tôi xin nào vào đây sâu phép bàn xài thai trong bếp các đạp biệt xong châu chia xe mà chất nà tổ nút xoay ép bàn bảo cạc hạ gồng Stockholm nâng bằng tòa bắt đó thức cục cùng bảo bọn mì xíl bảo chăng nâng nề bía bảo phép ở rộ bột đọc rằm bì chui đo bảo tế Ukraine. Sẽ cảm ập hiếp chưa bằng tòa bằng tòa bảo bảo tế đó thông bằng phật nơi đồng bằng ở rộp kháng trường mùi ní công phóng tại bằng hành phò tháng ông bí cả phá bắt đốt cô nử dụng bài ập chìa cực ở rộ bạc luôn nghĩa tờ rộp lúc kháng lại chiêng ní tờ tiết bảo chế chôn Ukraine nâng tờ tổ bán cảnh chọc chùm núi phát nách dô thiền nâng xe tờ kết mấy miễn tùm hôm tập rạ 200 ปีเลียนดอลลาร์ปีสวีเอตสวีเอตบ้านประกาศการปิดดามไข่มิถุนาคณะรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานทบโลกมิเคิลดามเมอร์หนึ่งรัฐมนตรีกระทรวงการพิจิตรโลกเพเทอร์ฮูดควิสบ้านบังหันปีกันจับจุ่มหน่วยจากนี้ตามการอัมพีวเนลสนาสมปีประธานาธิบดีออสเตรเลียโลกบัวโลดิมิวเซเลนสกี้สมอวตทนทนนั่งอวตวีลุกบรรทันเตียจีกาปัตนะรัฐทับพิบาลสวีเอตบ้านบังหันถ้ากำจุดโรบอทดับประปีนี้จีสมนาวเจริญมวยระบบรัฐทับพิบาลออสเตรเลียได้ตุ่มนองจีดอยซาแต่ปุ่กเกตระกา สำหรับการพิจในสมรรถระบักลวนประชันนังกับบัญชรสมรถไม้ปีกำลังตีหินรัสเซียสังเครียมเชียงมวยรอยไงรัสเซียบัดบองตัวเชียงบุญเหมือนเนี้ยนั่งอดำสนัยเชียงดับเนี้ยสังเครียมนึกขนมปฏิอิกรันอรยะเปิลมวยรอยดับไงกันละมกนี้ประมกรถทับพิบักกรงเกี้ยวบานอาหารท้ารัสเซียบานบัดบองกองตัวเชียงบุญเหมือนเนี้ยได้ร่วมเตียงเมย์บัญชการกัมพูชาอดำสนัยเชียงดับเนี้ยนั่งธนวเรศสนัยจิตหาสับเนี้ยทองได้ซาปารมินอารับอันตรจิตอาลารับบียาบานเจงไซก ปีพระไงจันตีดับใบไขมีโทนาท้าลูกวัวโลดิมิวเซเลนสกี้บาดบังเจ็ดในไงจันท่าจับตั้งปีพุทธสังเครียมเชลียนปิ้นระบารุสีกาปิดไงตีมาไพ่บุญไข่กมเพะระหดหมกดอไงตีดับใบไขมีโทนาชนะปีปอมาไพ่ปีรัสซีบานบัดบองกำลังเตี้ยนในขนมสังเครียมออยแกรนบานก้านลังดอเจียงบุญเบอร์เนะประเทศเนเธอร์ไบร์ออยแกรนบานไทยในขนมสันตระกัตหาประจำริตรายระบากวัดแต่การประจิตระบักลวนท้ากรมอดอมเสนอรัสซีเมื่อเคยประจิตจนสมัยระบักลวนสำรับกรอนไตเจียอปก สำหรับประพระในขนมสังเครียมดำไปตัวตุบานอัฐประยัดมวยจำนวนไต่ปนน้องแย่งกำลังมนุษย์หนึ่งซ้ำเพียรสัตว์สังเครียมในขนมปฏิอิกรันบานทเวอารอซีบัดบองกองตบจำนวนบุญเมเนนี่เจียจำนวนกองตบอารอซีดอกจรันบัมพอดบานบัดบองชีวิตในขนมสมรภูมิจีมวยคืนนี้บันไดซับไซและใบจีจรันในเลือดปิภพโลกกับบันริกาท้ากลายปีกาบัดบองกองตบดอกจรันนุรอซีกับบานบัดบองเมย์บินจิกาธนาอดำเสน่ห์จำนวนดับมวยเนี่ยหนึ่งธนาวเรศเสน่ห์ยังแตกสายสับประบุเนี่ยดอกไล่ตัวสนาบันไดยศเทีย สอฟเฟรบ้านจังไซกาปิเปกันลองหมกแท้โรซีบ้านจำนายเลือดสังเครียมในขนมปฏิอิกรันจำนวนประมวลรอยเลียนดอลลาร์สหรัฐอเมริกน้องมวยทั้งง่ายมวยทั้งง่ายการจำนายดอกจันเลยหลบนี้ดอกกดกงแต่เลือดเครื่องสักหนึ่งจูดตีหินหมกจำบังทองได้อะไรนี่ยังหมกเมื่อปีเพียบเจสได้ลงสริมทาตาบรรดาประเทศในอารมนาคละได้ในตรึกาหรือก่อนนอมโจในเปรย์หรือก่อนอุสมันปีโรซีพิจารณาเหนือร้อยให้ประเทศนาคละให้ได้อากาศประดับบาน พิจารณาในทางดนตรีตัวเต้ในการนำโจเปลงหรือบอโรซีนี่บ้าจิมพูมันดามประเทศในทางสหพิบอรบโดยเจียฮังการีสโลวาคีโปแลนด์ซาเทียนาโรเชกรวมทั้งประเทศฮัลโลมังจะดามนั้นคือมันตัวนักปฏิทอยบานตามการทีมเตี้ยหรือตามกันจับตัวนักการหรือว่าสหพิบอรบ ในบ้านดั้งเดิมประเทศรัสเซียนุ่งเตะตามประเทศนุ่งคือในแต่เปิงไปเตลือเปรย์อันตรเนี้ยนั่งอุสมันปีประเทศรัสเซียแต่ได้แต่นั่งให้ได้โลกเวลาในเมียปูตินประเทศในประเทศรัสเซียนั่งบ้านปากกาท่าตัวนักกรรมเรื่องกับการสมงุนในตัวนักกรรมได้อายท่าสหพิบอรบเลงเตลือกาเปรย์นั่งอุสมันปีประเทศรัสเซียเตลือกาเปรย์เวียยูชนามเทียด มันแม้นตามอารมณ์นั่งกับนอตเต้ไอ้ตรองจำนวนนั่งประปอนสับสายบลูมเบิร์กบานจบสายท่าตัวนักการเศรษฐกิจรบสหพิบอรบได้บานดั่งเตลือคางประเทศรัสเซียได้ทักกัดปะทอยการนอมโจเปรย์นั่งอุสมันคือเพื่อไอ้ดำไล่เปรย์อันตเนี้ยในเรือพิภพโลกนั่งการลางดาวเปย์ดำไล่เปรย์อันตเนี้ยการล้างเพื่อไอ้รัสเซียนั่งจะนั่งลุยปีการลวกเปรย์นั่งจะเอาเชียงกาลปีคางสหพิบอรบมันต้อนดั่งตัวนักการเตลือรัสเซีย มาตามประปอนสับไซบลูมเบิร์กแต่ได้บ้านไปเจอท่าในชั้นปีปอนมาเผยปีนึงลอยบานมาปีลุ่อุสมันหนึ่งเพลงบอกประเทศรัสเซียนั้นการล้างดาวมาเผยเพียรอย
mà phê phía rơi đại sao ta đầm lấy bệ nhưng về làng thay đó làng thay thôi ôi rù xì dần nânh dần nânh đại sao ta rù xì nó lụa ta ôi kháng chân lụa ta ôi kháng điên nâng bà tếp xe anh tiết khăn ông đầm lấy nâng thay tụ bây rù xì nâng phải cho đầm lấy còn nâng ta bệ nhân ta nẹ nâng thay ta đại là Bloomberg ban bà chạy tha cả bị chân phí bọn mà phê muối cơ lòn tứ bà tế rù xì ban lùi mà bị lụa bệ nâng ổ xe mạng nâng bà màn bì rơi xàm xa phổ muối bọn liên đô la mà chân nằm nâng bì rồi xàm sắp bổ mùi bọn liên đô la bọn đây nơi chân nằm bì bọn mà phê bì ní bà tế rù xì ách nâng tờ tùa bàn lùi rồi hốt đó tờ bì bọn bì rồi bài sắp rám bọn liên đô la chẳng chẳng cả muốn bì bọn bì rồi xàm sắp rám bọn liên à lâu nâng là ông đó bì rồi bài sắp rám bọn liên chẳng chân nâng đó tờ mà phê bì rồi đời xa tái tuần là cam sẽ được cách bị xâm nạn xã phía bảo rộp từ lưu bà tê rù xí hỏi xa mà chất mùi chùm nuốn đôi dựa Bulgaria, Hungary, xa thiên nạ rõt chê chả đám nâng à là mong chả đám nâng nữ tại tình bệnh không đồng lại thái bì rù xí tại đại là bà được chứ này nhưng khuyên thao bà nhà hà mà đó bên đi chìa rùm nơi miền phép tàn tân nửa lòi mình toàn miền xa nhà thu xa nà mùi tế nhưng nó mình to tạm đàn và to tiết chung quanh rừng đi nâng miên ca on trà cung ở miên ca cho cha kia tê rưu có chăm bách trời tại miên ca cắt tức đầy ôi kran tự ai rồi xí đôi đài khang phẩm mục NATO lực là ơn mến tự bê khả mục ní nhìn ở vầy thamay dân chụp nên ở bê khao tiết ở con lưu đề ná nâng lúc xa rìm dân tâm mơ ông bí phó bác bó tự lưu phân này bình đạch cam bị phục lục đài bình đàn một bí bánh hà sông kriêm rô xí nâng ôi kài ní vinh mở đồn nâng khăn ông cách bà chung thân ạ rọt môn trái rồi bỏ ông ca bình đạch cam bị phục lục đài hai cách WTO miền rẻ bê buôn tháng ngày bình ta khơi thật tháng ngày tìm mũi miền ca bị phía xa tự lưu bác bó bình đạch cam bè hụ phía ký hồi nâng sắc xa bí phó bác bó nên ní đài cả lãng bí bánh hà sông kriêm rô xí ôi kài ní đài cách bà chung ní ការពាណិជ្ជកម្មពិភពលោកមានគោលបំណងជំរុញពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិតាមរយៈប្រព័ន្ធប៉ុន្តែគោលការណ៍ជាមូលដ្ឋាននេះត្រូវបានរង្គោះរង្គើដោយការវាយប្រហារបស់រុស្ស៊ីលើអ៊ុយក្រែនប្រទេសមួយចំនួនជាពិសេសប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍមិនអាចទទួលបានអាហារនិងថាមពលគ្រប់គ្រាន់ស្របពេលដែលមានការឡើងថ្លៃយ៉ាងខ្លាំងដោយសារតែមានការរំខានដល់ការផ្គត់ផ្គង់បណ្ដាលមកពីចំនួនរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មនិងឧ
thà chỉ cả pon pon ai cả tàu phịch kỷ không cả plap đô than ở phía bắc chợ bón đòi bằng khóm nâng chỉ cả bẩm biên chẳng chỉ ba từ lời chỉ ba an trại chiết cầm cả nạp prote phu một pi prote nâng đầm bón prahai học sấp rùm tiếng prote chợ bón bàn ba cách bổ sung đại đại mũi đầm bay phía xa pi cả quan tro sầm rap oi krem trên pi ba nhà hà sông kềm rossi nung oi krán thay ní miền cà bắc cà pi chấm hồ chiết thay tiết pi sầm nạp bờ tây chân chung vinh ba nhà hà cả tây văn nực nung cách son tân địa sang kỳ lá lực tị đọc bầm buôn nơi ai sang hạ bồ rầy đại bờ tây chân a an thạc luôn nung to tăng đo tị bình chọc đòi thay miền chấm rơ ở vây xây nội tế bờ sân ba miền cà pon pon trở bàn phơi lang đồng bầy bầm bay cả tây văn trên pi chân đầy cột nụ hỏi khi nung nút rót một tray cà pi chiết chấn lục về phần hơi của bạn thưa ca vi pro há từ lơ sạ đoạn âm lịch phong đáy chấm búa ca liếp phô protection lục vấy ban dây tha protection nâng thưa cục giang tam này ai thưa tự bán đồng bây bình chốc nơi có tài vắn chức hẹt xoá giác cục cồng đực nôm đòi bài bà chi là thịnh bà chi thập tay đại cồng bê căng á áng tha chị đàn đầy rồi bọc luôn cùng áo khai tư chỉ có ai kể riêng khả nạ hiếp tàn tầng phê phía kia cho mùi nâng sạ đoạn âm lịch có cầm bông lăng cầm đáy khả năng đời xa tại bánh hà nì lục vấy ban bổng miên nâng nông xoắn trạng cả thá rồi bọn lúc nơi ngày trong cõi nơi cách xoắn tình yêu sang kỳ lá nơi bà tên sân hạ bà rấy thà bà sân ba nơi nào mình nè hiên bóng bay có tài vắn chênh bì chân dương nâng mình sẽ tớ nâng nông cao bà dụ tì dương nâng to tăng cùng một số bài tiếng ớ hà dương bà có chiến nâng to xu đà tì bóng phật nê chia chùm rơ tại mối cốt xâm ra bà tì chân
Lúc bạn dạy thác công và xin tàu cũng bùng chìa dìm chọc phòl bà dòi tầm bầy khuôn ánh cầm lẹp bè hụt phía kì này dũng. Đói lúc thà, mình cố miên nà mình nè, mơ xa cả tăng chất nâng xa mặt tập hiếp rồi bọc con cầm lăng và đạp bà bột chân nâng nông cả cao phía bồ rà nạp hiếp tức đây rồi bọc luôn nụ tì. Bà cất ở hôm mặt đó bây ní, vì bạp xung kìm nâng bà tế ôi kán cứ bàn chiên cho đò ngay tì mà rồi đọc hỏi. Đói nâng nông nước dưỡng ba mươi khuyên ảm tì xa thà nập hiệp, nâng phiết kháng cao rồi bà ôi kán cứ nơi tại bàn tàu vì bà dụt ní, căn tại cái đáy cổ cục. Sau đó bê đà miên ca bà miên mũi, bì bà chiên xa thàn xa chiếu, tẹ tôn từ nâng ca ca lao ứng nơi bà nhà bà chốm. Chúng với ca bà bà, nâng ảo vút nơi kia căn tài trá để kê rầm băng thà nâng miên ca ca lao nơi khăn rịa bê bà màn chân nam khẩm mục. Đà chỉ ca bà miên lực đầm bốn chạp tăng bì xung kìm bà chạy. Sau đó bê đà vị bạp xung kìm nâng bà tế ôi kran cư nơi tài bàn tò ô bàn lại. Sự bà bà đà miên xâm khăn mùi tiện nước cư chung với ca lực la rộ bà bà mô ca bì chết rộ bà bà tế chấn. Nâng nông cây xăng tên nia xăng gri la đà thua lăng nâng bà tế xăng hạ bà rầy. Đà vị bà tế chấn bà lực lăng thà khuôn nâng mân nhu nhớt nâng nông ca to tăng đần đàm. Сегодняшнее совещание заключается в том, чтобы послушать коллег, кого мы сделаем в Российской Федерации. Результат. Sự ra bọn mình chỉ đồng bộ này cứ chung vinh sản phẩm sản phẩm nông bộ tình ổn kết đào vì mấy các bệnh trị ẩm bì cả vì lúc đồng bộ rủ xí cũng như là bằng tố chỉ biết xác cứ kháng con cầm lăng rủ xí cứ bàn này dây cả vì ngày tất hà phụ kết cứ bàn thuộc cả vì bà hà tại lời đồng bộ mũi nông bộ tình ổn kết nơi phía kháng lệch đại cục công tài stock hạ vụt đào bàn cục công đào ẩm rích nâng sản phẩm ở rộp khả nạc đại ca vì bà dựt kia căn tài khăn khá nơi nông phía kháng kết chỉ tí đam mê bình chia ca chọn của bộ rộp bộ tình này cứ như สมารถภูมินี้เติบบานครบดับดับได้ชิมอภิบาลดับบ้อนบานในเยธากาวีประหารในครองตีกรองช็อตคิ้วได้เชี่ยการวีประหารดอกกำรอปีสำนักกองกำลังรัสเซียในครองประเทศโอกราเพียงขังเล็กได้ทลอบตายสงบสงัดบรรดาอัยมนุษย์จำนวนมาภายปีเนี่ยบานโรงระบุโลกซึกิไกได้บานในเยธาสถานภิบในครองตีกรองเซเวโรเดเนตปัจจัยหลุมบักคลังนะบทต่อปีรัสเซียกับเท็กซ์เปียนตีปีโจแต่ขนมตีกรองนี่หนึ่งบานต่ำเละกรอบใบทนทนจังกราวิ่งกรมตรีอุกรันบานิเกธาเพื่อจ้าในตีกรองเซเวโรเดเนสในปีนี้คือทัดกรองการกรุบกรองระบบกองกำลังรัสเซียไฮทากรองมอสโกกรองระดับดามกรุบกรองตีกรองนี่ในขนมเปรย์ปั่นมันไงขมุงตัวสเนกจุนพลายแต่การประชิดจิตอุกรันโลวโลดิเมียเซเลนสกี้ประเทศเนเธอร์แลนด์ระบบประเทศอุกรันคือบานพลายในสันตระกธาประจำทั้งไงระบบคล้วนแต่ตรงตันนังตีขี้ระบบรัสเซียแต่บานพลับนังรอระบบในขนมสครีมแต่บานโอบันไลระบบดาวไปนี้คืออาจยังมีการการลักเลิกปีบุญเมินเนี่ยในขนมไข่มิถุนาโลกบางอังทาการกาเปียแบบนี้คือหนึ่งอาจบัญชีสอนในตะการจิตร้านรวมเตียงกาวิประหาตามอาการในครองตีกรองเทอร์เนปิลกาปิดงานตัดดัดบ้านบรรดาอ้อยมนุษย์จำนวนดับเนอร์โรหรือบุรุษแตงเบนเคมิงไซอายุดับปีชนามันเนลูกเซเลนสกี้บานิเกธาการเดมินประเทศอุกรันจีสมาชิกสหพิบรมนั่งปังรังแตงประเทศอุกรันนั่งสหพิบรมลูกเซเลนสกี้บานิเกธาการประโยชน์ขณีตามดองเพลดอกคู่เคยกับปงบรรทอนในครองตีกรองเซเวโรเดเนสหอยลูกเมียนมูตนาเพียบจุบปูเนกาปีอุกรันได้อารยาเปชิจรามสัปดาบานตุบสกัดการโรโจตมุกอรบบอรสปายดาวิบัติสังเกตในขนมประเทศอุกรันบรรทอนมีผลลือในโครงการบรรจับนาล้อยสมปอนนาโต้คือบานลึกล้างในเจ้าเชียสมนูแต่การประเทศอุกรันท่าตาประเทศอุกรันเตรียมสมรจัดทานและบังตักใบจานปนน้าดำใบปะโดยกซ้ำแต่เพียบหมกหนอาการลิขาธิการสปอนยูเทียนาโต้โลกเชนสโตลเลนเบิร์กบานดิเย่การปิดง่ายอัตตาสปอนยูเทียดักนอมดาวสหรัฐอเมริกคือมีนบ่มนองปงเรื่องจมหัวอุกรันในตอกจอจ้าปันแต้บานบันไทม์ทาคิดปรองเปลี่ยนนามุ่ยได้เติมมีการสำรับสำรู้รวมเตียงการสำรับจัดกัดตะใบอารูซีโลกสโตลเลนเบิร์กบานดิเย่ในไอวิทยาปิเพซาในขนมวิมีนกูตารันตาในขนมประเทศฟังหลังกล่าวจมดูบจมวันนั้นประเทศนี้ทับใดฟังหลังโลกซูลีนีลิสโตคณะได้ประมุขสัมปันโยธีนาโต้บานในเยธาลูกขังเล็กมีนบ่มนองและบังนำใบปองรังสมัติเพียบโยธีโอกรันขนมตีกรงกิ้วหนึ่งเตอร์แต่เพื่อสมัติเตียนตึกใบมุ้ยจำนวนเอาแต่กรงมุสกุนำใบบิดจอบจำลูกปัจจุบันนี้ลูกธาสังเกตเพียบอาการเมียนบ้านสมดุลแต่มุ้ยกดกือธาต้าเนี่ยเฮียเนี่ยบังจานปนนะนำใบโดยยกสังเกตเพียบแต่เตอร์จำไหนตึกใบจานปนนะตาไอเกเรจานปนะตาอัฐปไตยพิจารณ์กับรถนะตาเนี่ยเมียนชันเตะและบังดับใบสันติพิบรุตี Продолжите наступ, закрепляйтесь на двух пустах.
chung quanh phiệp tăng tăng rồi viên rô xí nâng bà tế bồ lôn về mặt đống đòi cửa xuân ca bà tế rô xí bàn thuộc ca bà miên đòi bà tế bồ lôn thà nâng miên cao vi bà hàn nực lẽ khăn nông nút cư bà thiên xa phía xa hạ bòn rô xí lô vi a chết lao vô lô đi bàn cầm riêng thà bà tam ca lực lao rồi bà đất gọi bàn tế ca bà tế bồ lôn lô Radoslav Sikorski thà nâng bắt đầu ở vụ nực lẽ ở Ukraine cư chìa ca bật nút chùm lua ở Ukraine bật chìa nâng ai cầm tế thuyết ở rộp bàn Lục sĩ Kosky bằng cách ở miền trung lưu nước lẽ nơi các đảo thuộc Ả Rập, lục mình ban kết âm pi anh quốc Ukraine, hai cô mình kết đón anh quốc Poland đấy. Nơi không cần này cả can cứ miền ca lướt lá ở bờ lúa cứ chia cả bật protein tăng ní, nâng chút bao nhiêu hà mà hoàn trái, hai sự hạ thuộc Ả Rập có đôi khi đại. Lục sĩ Kosky nâng hạt pop sen tiền cứ chia mua là hạt. Đại Ukraine mình trăm tài tập bản lạc lên vì mình được cùng với chia nà xì bằng nào thế thêm tặng tập bản khai chia bởi tế khu miền dô thiệp học này bởi thế này thà chia bởi tế khu miền ảo vốt nơi khu miền ảo bọc bởi tế này. Lần này, cả nhà chị tìm cực năng chị tìm mệt rế nhưng có xâm có mùi tiết bẹp bọn tình năng ca chân rồi bài ca mùi ở rộng bọc với chiếc thàn sau chiếu xâm tiếp hiệp ảnh trả chiếc tìm cực Stockholm rồi có hai cách thà Sipri đòi với chiếc thàn này cứ ban chân ca bảo miền được không ngay chẳng đi chung vinh ca ca lớn này bành hà bảo chôm bẹp bọn tình năng ca pra ảo vụn nơi khỉa để kê đồng băng thà nâng ai miền ca ca lăng được không được dạy bà mạng chân nằm khám bốc chấp tăng bì xong kìm trở chế Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn mà cả ta prui bà rắm đại tra ta đại sa ta nuôi khle nâng kê đã chumua tha chi phêt avut maha palai đã phê avut maha palai nơi lơ piphop lok nâng miên bơ tê pumbuôn đại miên avut nuôi khle nâng nong đai nơi phê pai chabon nâng rop tiang Korea khang chương muôi đai phần tai Korea khang chương mình tre ban kê tu school tha chi maha nai nuôi khle tê phần tai khang Korea khang chương nâng ban bậc cách luôn ấy cà pì chung năm pì pon lập bầm bơ long tê nút tha chi maha nai nuôi khle ta hơi chân không chấm nong bơ buôn cứ miền xã rồi đầm rẫy miền rú xí miền bà rắng miền ông lê miền chân miền ấn địa Pakistan Israel nâng cầu rê kháng trường đối với nét nông chấm non tầng o bờ tê tầng o nâng đặt đây bà rắm trong tháp bờ sân bờ bờ tê na muối đại chiêm hà nai nơi lẽ nâng miền phía tàn tầng đặt khné đối với ấm rẫy nâng cầu rê kháng trường rứ có đối với rú xí nông sừng kềm nơi bờ tê Ukraine bên phải chợ bón đại lục Vladimir Putin bờ thiên nhiên thập đây bờ bờ tê rú xí ban bờ miến chặt tăng pi bao trọn địa bàn cả sắc vì sẽ cho được nông vật tư Ukraine nâng thá cứ bổ miến thá ai nâng phá phá nội lẽ hai lô Putin có ban bệnh chia để ai còn làm lăng vì sẽ phá này nội lẽ nâng tìm khuôn khá nông cầm rạch bộ bọn thái lô mình ban phải chạy thá tìm khuôn nông cao viên và hát thế bọn thái lô phải chia ôi tìm khuôn đối với cả ta chùm lúa nâng ai cả ta chùm lúa cả ta đàn đam ở tỷ bố ẩm nai khá niên lưu bị phục lô của bộ tìm hàm nai nâng cứ chia cả ta xâm khăn mên tên đại nôm ai nôm ở miền phát cả ba tổng kết như thế đó là một nơi lẽ tận năng khi em xong phải chạy chun thà bị phục lộ nên miền nơi lẽ bẩm buồn bớt đấy được trong rệp rộp chun kháng đám bọn tai chạm tăng bị chăn mập bòn bẩm buồn rồi sai sập ram đại xã rồi làm rách bàn prà pi crop từ lược hàng bớt đấy cho bọn nó tăng thì năng máu bị phục lộ miền ở một nơi nơi lẽ không đáy bọn tai bị phục lộ mình bàn prà tê xong bây ta mà đong tiệt ở đài chúng cái đây bà rắm nứng bà sân chỉ miền ca và chờ một đặc nia kháng con ông chấm luộc bài ní cứ bị phục lốp ai đừng chia mình rối hạt bà prà mà đoan tiết lúc ruột mà hoàn trái đừng cao miền mình trâm ta sầm mây bật tê đại từ tua rong cao vi và hà đã nơi lệ thế cứ miền ở thì pol che nơi lưu bị phục lốp tạm đoan bà nơi không chấm nào mà hàm này nơi lệ tạm bầm bún đại lục sơn bàn rìa bập khăng lứa còn miền bật tê rô xi đá hai cả lòng mốc nơi không bị bắp sừng kìm rô xi nơi ukraine rô xi còn miền cam và miền chỉ là chia ra lượng đá chung với cam prapra avut nơi lệ ở bọc luôn bàn tay này dễ chịu rùm nơi không chấm nào bật tê mà hàm này nơi lệ tạm bầm bún kê làm păng rồi có kê ban mưa khơi tha ta bật tê nam mối những ai prapra avut nơi lệ ở bọc luôn
បាទនៅពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគេសង្កេតឃើញមានតែប្រទេសរុស្ស៊ីទេប្រទេសរុស្ស៊ីប៉ុន្តែខាងកូរ៉េខាងជើងនេះក៏អញ្ចឹងដែរខាងអ្នកជំនាញថាមូលហេតុសំខាន់កូរ៉េខាងជើងគ្មានចំនួនទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែបើមានភាពតានតឹងណាមួយគឺកូរ៉េខាងជើងហ្នឹងគេចាត់ទុកថាជាប្រទេសដែលមិនសូវជាមានការពិចារណាខ្ពស់ក្នុងការប្រើប្រាស់ចឹងហើយបានជាកូរ៉េខាងជើងក៏ជាប្រទេសនាំមុខគេដែលអាចនឹងប្រើអាវុធនុយក្លេអ៊ែរដែរ
ប្រើប្រាស់អាវុធមហាបល័យឬក៏ប្រើមីស៊ីលអន្តរៈទ្វីបបាលីស្ទិកអន្តរៈទ្វីប ICBM ហ្នឹងគឺសំបីតែការពីឆ្នាំ 1990កន្លងទៅកាលនោះរុស្ស៊ីហ្នឹងនៅជាអតីតសហភាពសូវៀតគឺមានភាពតានតឹងនិងគ្នាខ្លាំងមែនទែនរហូតដល់គេហៅថាមីស៊ីលក្រៃស៊ីសគឺវិបត្តិមីស៊ីលវិបត្តិមីស៊ីលហ្នឹងគឺខាងអតីតសហភាពសូវៀតហ្នឹង យកមីស៊ីលទៅដាក់ពង្រាយនៅក្នុងប្រទេសទៅប្រទេសគុយបាកាលហ្នឹងដាក់ពង្រាយនៅប្រទេសគុយបាតម្រង់ទៅរអាមេរិកហ្នឹងហើយខាងសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងដាក់ពង្រាយនៅក្នុងប្រទេសទួរគីមីស៊ីលដូចគ្នាតម្រង់ទៅរអតីតសហភាពសូវៀតដែលជាប្រទេសរុស្ស៊ីនៅពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអញ្ចឹងការនោះមានវិបត្តិមីស៊ីលនឹងកើតឡើងប្រទេសមហាអំណាចទាំងពីរហ្នឹងគឺស្ទើរតែផ្ទុះសង្គ្រាមនុយក្លេអ៊ែរប្រទេសសង្គ្រាម
tầm rong rô khí nha mên. Bọn tay phép tàn tăng khăn sân kriêm nơi bà tế Ukraine chỉ bà xế. Khả nạ đại sân kriêm nơi bà tế Ukraine mình toàn chọc nâng. Cứ ai thua ôi hàm nạch tăng phí nâng. Và cho một đặc khí nha kháng mươi khá lẽ. Đại là lâu nâng tiền giả rốt ẩm rích tiền ông ca nà tố khăn sân kriêm Ukraine nâng. Cầm phung tới bà dập bà dạy. Bọn tay bà dập bà dạy, bà dập bà dạy nâng trong thá. Xong bây tập đo khương dù thua bà co ôi tập bà tế Ukraine nâng. Cô khoảng ông ca nà tố có đôi chế giả rốt ẩm rích nâng xâm phuôn ẩm mất phẩm man chế sai sắp phí bà tế. Nơi tù tèm vì phốp lộn nâng miên ca prong bà dạy đài. Vì bố bà đo khương dù thua bà co thôn thuân đại ai thua ở khang rô xì nâng on tà rái. Nụ ca bà bà hà bột nơi khá lẽ chìa mà rùi tiền chân xà rộp mò vĩnh. Bà tế đại kì mơ khơi thả ai nâng bà bột nơi khá lẽ cư miên tà rô xì nê ái dùm nay cổ rèn chướng hạ đôi chân nơi chung ai chiên môn bà. ចាសសូមអរគុណលោកស្រីសម្រាប់ការលំអិតនៅព័ត៌មាននេះដើម្បីបង្ហាញជូនដល់ទស្សនិកជនបន្ថែមទៀតជុំវិញការវិវត្តថ្មីៗនៃពិភពលោកទាំងមូលជាពិសេសគឺជុំវិញការប្រើប្រាស់នៅអាវុធនុយក្លេអ៊ែរនោះសូមអរគុណចា៎